Hi! Hello, mga madi, mga pare, dida la rumamay. Pastilan nga ano, ang gidaw, ada kaya na nga adlaw, mga madi. Dumayo hi Madi Kayang tikadto ha Barangay Tugup Elementary School para baga maghatag hin kalipay. Kaupod an akon, syempre, mga ka-team han aton feeding program han The Hearts of Waraynon, especially an aton founder nga hi Ma'am Lian, ngan an aton co-founder nga hi Cons Derek Vlog. Bado dida la rumamay, so thank you so much for accepting me as your team member. Grabe talaga, mga madi, nga experience. First time ko ini mahinabo ha akon kalugaringon nga maghatag hin kalipay hit aton mga kabataan nga nangingiskwela ha kada adlaw nga anuwang gidaw, mga madi. So, bago pala ako, mga madi, nga member hit The Hearts of Waraynon. So, thank you so much nga nakakalo hin blue nga hi Madi Rhoda, pastilan ginuyod an pag-accept ngan pag-add ha akon hit ira group chat, labi na an aton founder nga Ma'am Lian nga adto yana ha Kuwait. Damo nga salamat, ma'am, hini nga imo baga siring pa man proyekto para hit aton mga kabataan, pastilan. Syempre, mga madi, tungod nga first time ni Madi Kayang bumulig hin sugad nga mga feeding program, ada kay syempre, mga madi, di kita pwede mag-inukoy, ano. Ada kay kinahanglan, mga madi, bumulig kita hit pagbutang ngan pag-ayos, mga madi, hit aton baga ipapanhatag nga simple la nga snack para hit aton mga kabataan nga nag-uupay pag-eskwela. Ngan labot la hiton, mga madi, may-ada gihapon kami tulo nga beneficiaries nga makaka-receive hin tulo nga bag. Grabe talaga nga feeling, mga madi, iba talaga it akon feeling. Pastilan ginuyod, mga madi, kay first time ko talaga nga makaranas hin sugad hini nga mga feeding program, labi na kay usa na ako na member. So, thank you so much. Suportahan po naton, mga madi, an The Hearts of Waraynon, na kun diin hira iton rason kun kay ano nga nakagahatag hira, mga madi, hin kalipay hit aton mga kabataan nga nag-uupay pag-eskwela ha kada adlaw, mga madi. Sanglit pa man kamo, mga kabataan, pag-upay kamo pag-eskwela, pastilan ginuyod kay Madi Kayang, tubtob la grade 3. Waray makatapos intalon, sanglit yana, mga madi, nagsige na la it lakat-lakat ni Madi Kayang pagpinamiling hit kabubuguyan. Ay, kan pagtundog kan Madi Kayang, ha, kay nakaasawa dayon hin aga pa, pastilan ginuyod nga anuwang. Ngan adi na, mga madi, it istorya, mga madi, ano, ada kay syempre, mga madi, bago magtikang it aton baga feeding program, ada kay nagkaada an ira short nga program, mga madi. So, thank you so much. Grabe talaga. May nakilala ngay kan Madi Kayang, shout out, mga budoy, mga iday, pastilan ginuyod nga anuwang. Ngan adi na, mga madi, ikaduha nga istorya, ano, bago la it magtikang it aton baga pag-distribute it aton mga snack hit kabataan, ada kay naghatag ani hira, ma'am, hin mga certificate of appreciation. Grabe, mga madi. Pastilan, nangunguna an akon sangkay nga hi Madi Rhoda, ikaduha hi Madi Kayang. Ngan sumunod, mga madi, an akon mga ka-team hini nga aton The Hearts of Waraynon. So, di ko na maiisa-isa, mga madi, ano, kay di ko pa gud kilala ngatanan. So, I hope soon, pagka magkaada kita hin another sugad hini nga event, ada kay syempre, gusto ko makilala kamo ng lubusan. Ada kay asya na, mga madi, ano, kahuman, mga madi, ma-distribute an aton mga certificate of appreciation para han akon mga team. So, gusto ko la magpasalamat han aton mga teachers, mga estudyante nga nakadi mismo. Damo nga salamat, mas nalilipay kami, mga madi, nga nakagpalipay kami hit mga kabataan. Ngan labot la hiton, mga madi, nakapili na gihapon an aton mga teachers hin tutulo nga beneficiaries nga makaka-receive hin bag. Grabe talaga, mga madi, ano. Ada kay di la ngahaw ha rumamay, ano, mga madi, ano, ngan syempre, iyawat na la nga mga bag, mga madi, nga magagamitan nira yana nga pasukan, pastilan. Ada kay it ira mga kag-anak, ano, mga madi, di na makakabutong hin bag-o. So, ini ngay-an nga mga estudyante, mga madi, from daycare, kinder, grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, grade 6, mga madi, ada kay aadi ngatanan, mga madi. Kaso la, may-ada 40 nga absent, kanugon, pastilan ginuyod nga anuwang. Ngan kahuman, mapilian an aton tutulo nga beneficiaries, mga madi, para han aton bag. So, adi na, mga madi, gin-distribute na namon an aton snack para han aton mga kabataan. Na kun diin, grabe talaga it ira kalipay. Bisan simple la, makikita mo talaga ha ira nawong, ha ira mata, nga malipayon talaga hira. Ngan labi na kami, mga madi, an team The Hearts of Waraynon, mas nalilipay ha iyo ngatanan nga, syempre, sugad hini nga pamaagi. Grabe talaga it experience, sanglit pa man, mga madi, tagi la kami hin maupay nga panlawas, adlaw-adlaw nga para at least mas malawak pa, mga madi, it aton baga madayo nga barangay, diri la kay ha Tanauan, kundi lilibuton naton from Dagami, Pastrana, Santa Fe, ngan bisan pa diin nga bungto dinhi ha Leyte, mga madi. Ngan adi na, mga madi, bago mahuman ini nga video, syempre, gusto ko la magpasalamat han amon founder nga hi Ma'am Lian Roldan Leonido, labi na gihapon an aton mga officers han The Heart of Waraynon. Thank you so much. Ngan adi pa, mga madi, labot la hini nga aton event nga ginkadtuan ha Barangay Tugup Elementary School. Syempre, mga madi, ika-14 na ini, mga madi, nga ira feeding program. I hope it ika-15 nga feeding program, maupod la gihapon ni Madi Kayang hin sugad hini nga mga karigo-digo. Pastilan ginuyod nga anuwang. Ada kay human na, mga madi, an aton feeding program, na-distribute na naton ngatanan an aton mga snack para han kabataan. Ada kay adi na, uho, nagkasakop utro, mga madi, kay di kuno hira mauli hangtod diri kuno hira makagpa-picture kan Madi Kayang. Gidaw.